Ju ju patturu turu. Mui je report-tan hobar jangor siyen ekkan omanobik ghotna ugure. Gelle 24 tarik April 2026-ot tinjon Bharodor Changma, Jarul Dubosora Adam, Lawngtlai District, Mizoramottun, tara rukke oi song guri piden heyon Parbotto Chattogram Jono Samhati Samitir PCJSS Sontu Group-or armed cadre-unottun. Jigune piden heyon siguno nangani olode Dhanamoni Chakma, babor nang Lokki Kumar Chakma, dui Santi Jiban Chakma, babor nang Konok Boron Chakma, aro tin Nogor Kanti Chakma, babor nang olode Oilok Chakma. Jarul Dubosora adaman Bangladesh India borderot pore. Ei tinjon Changma gorib poribarottun ejon. Tara jaror ton pat ba mach hangra togenei tarar poribar salan. 24 tarik April 2026-ot mach hangra togade togade tara bulot Bangladeshot cross oyon. Tarare PCJSS Sontu Group-or armed cadre-une docchon aro tarare detain guri ragiyon. 25 tarik April 2026-ot tarare thik se guri macchon. Tumi video bot sei paror obol. Edok nirdoy bhabe guri macchon, tarar pidi sam suli jeyegoi. Tumi video bot degor obol, jinit piden heyon sini hala dag roi jeye. Thik se tarare marana porenni tarare iri don. Ei ghotonan tara gorot firinei Mizoramot se pore te hobor pa oye. Bharodo Changma jigunor adamani Bangladesh border-e hure pore, tara ei babotte ghotonar sikar oi oi than. PCJSS Sontu Group-or armed cadre-unottun, jara border security maintain goron Bangladesh Army aro Border Guards Bangladeshor instruction-ot. Iddur hoinei ei report-tan iyot sej gurim, bekkunore juju aro patturu turu. Ei ye, tare hoi. Akka oi phir de, undi ebo gurinei, iben no degede. Ecche ole hoide olode 3 din do. To mane bamba agede dakkani.